Let's go. Justin, hello. 풍가함 저도노 에비데 버마 풍가함 tapos kun khalaya hai dong shala suka mai no rok phungni mai rok da chabai ka social ani samung a phungai khन pai bai kya tabo khaine free bai phung amarjit phung kaham e amar jungla bhai dong ebi hangrai da tong nung kongrai kisa kongrai ja haipana hamsuk ya khu tamamui bai na rok mai phungni mai rok da chalai bai kha tamui bai chalai bai kha kisa sagadi saslang blog nini para khai purosha ani para saimana muchung khangange ani lifestyle video kaise slamjak tongo aro thangai no rong nugui manana ang katalka sana thanglia chelero ang bo sanani saslang blog oi bye hello manai tamo tps blog hello kuno khaya hen rogoi tong jawo tamo nini video nugya balo khasa manai tamo video blog video da na shini short film da nugya ni saka amol de burma indara bomno sagadi hello bye kobrok bukha tv hello kam kaham no apano kaham pano kisa kongrai rok ungjagang hamsu gyakhu ani ni dong saslang blog nini gf khai tongu da gf mane girlfriend batam kori tongu sa jotone buri ni friend bo tongu no wak bithi da chai sori kaka wak bithi rong chai kun sori ka haida ang jil khana payal the burma blog mai chakha chaya kho sujit the burma blog nini bf da tong no rok le phungni mai rok de chabai kha totra rok sada sa nini totra rok mane kongrai ni totra rok sakanga ke haching kolom khi ruwi nai tui kutung nungdi hamu datin hamu ta angbo amti khano nungui tong haching kolom khi ruwi nai kisa sa haino cha khlai nungdi hamui tha tao một khai tổng bay nữa rồi phùng nhà mày đầu tư cho với kìa hambai amarjit no belai no Sujit Deburma blog ang kuno jaga bara botongnya ang ani no kuno dongo Nirmol tang mukha tong maya jaga Nirmol
Maile chaya kho fungni breakfast khlaijak. Kata khaino rokoi tongkhata kisa. Ga nirmal debar manungla maida chakha en tamo moi bai chakha sagadi kisa. Sushil debar ma shelakhe gan rok chap tongdi. Naro sushil debar ma tam gan jamnai comment khlai sari jabai khrar bono but ani khorang asa khamda ya. Johnson debar ma nung bai kok sanam jungo ani number di. An rok ang bai personal baba kok sanam jung hanga ani ani video rogo thangani ID ani insta ID rogo jak tongo rok ayang te na rok kok saiman mane kok sanam jung kan rok ayang te anu text khaidi insta te abis den rok chini video short video dati no nogoi mana na tamni bagoi hinganga tabok to kisa সময় মালায়ানি bagoi chung khor jagya mane video khlaya ngoi tongo bagoi katak asuk din salwa hamte ya ga bisi nongkhor rok saya ga taise jatoni na samung tongo jani jaja college khlainai khlayo samung khlainai khlayo ga jorari malaya ngota sushil debar manungle ano muito de manhor mokol o gan tamong kha agini purana gan singkha namo nungle ano muito de manhor agini gan deng khomo agini gan haima tong Instagram o text khai di nung reply siri attitude bai sorry ang kono attitude ogoya ang asuk social media rok bai active kri mane ঠিক ন ang Instagram Facebook YouTube use khayo but ang asuk kebo bai kok rok sata sajagya ambagi ang asuk chaimi ata text rok asuk nai jagya bala kisa khlayo ang amsuk no te ang extra babe aro text kebo bai khlai jagya ang asuk kok bu sajagya bala bui bai hang nai jagya ta sorry khata bai ji sujit debar ma sushil sujit debar sushil ang moi dong mangkha nini gan samani nungle ano muito de manhor mokoli hak jalung tong furu biyang de biyang unggai thangno thuya sha hne korlai ma adang ka saga di sushil amon nublena Amarjit debar ma do nung bai hne rung khaba rung di ko krai bai manai halok ba chung dongnani no nango chini bukung bara ngai chung haina le bumung bu khlai ma le blena chung kaisa halok bu tunyani nanglayo ha mosaile ang manja jaya Johnson ang mosana rok rung jaya social my ani favorite hambai belakina do hambai no ba nung nirmol nung bai nung kaham da tong I kaham no haipa no kongre engjak ni bagai kisa okota kongre engjak sharik official nung ani crush do hambai hangni ni crush mo bagai sujit devna blog bai nung boro budrikha bai ang budre made ani chajang mamo rajono ro ang bud obviously rajono ro na yang mane rajono rukha belanya to botong thukjak reshmi devna ano rujab khunar di kaisa tabuk no tam kan rujab nai sagani no Aichuk devma good morning bye ino no bo phung kaham Aichuk devma reshmi pe to tam kan jamnai sagani tam kan joy khana nayo no sujit debar ma bagra no bodi ma bagai hambai aw hambai shambu debar ma braina throk da shele ate pa shambu tamo chungge braina throk gushala na mana haida
Ningni yango wate de phai tong. Sushil wate le phaya but kisa sal thui muru mokjak. Reshmi ani tengri khana mujung suka ako nang tabla gan khana mujung ba. Shari officials saba would winning no. Ani bakha wan sungma angka ga shari ang bu bagran no winning nai applying ne hini wan suguta. Narendra Debarma, hello, good morning, Narendra Debarma, nono fungaham. Shamir Debarma, tamon rongni film phalia. Tamoni film mane tamno bujichinai short film na movie na tamo. Achuk Debarma baino rongni short film na sing tong. The hambai na sing ma bagai bala kena no. Shambo Debarma tamon nung short film khalia. Khlaile da khlai na tongo bat tabuk chini jora krai ni bagai nai jeng kisa bathak laijak hai pano jeng khana ro ko phano shooting khlai manu ta anga nok dati no nugui manai Rahul Jamatia maide chakha maide chada je kho phugni breakfast khlaijak nungkha maide chakha sakadi Rahul Jamatia Parishan Debarma good morning bye good morning nono Parishan Debarma Sujit Debarma gana gan rujab khna rogadi your qualification no ani qualification na namu jungha ga sarik nang ani qualification na namu jungha ga inke ani lifestyle video ro ko jun borok slamjak tong bong ro thangai nai tu gai nai si di Martina Jamatia hello Martina Jamatia bahai tong nang belai kheno nai thugu ha Johnson Debarma do hambai belai kheno Johnson Debarma no nang bud mani bagai hambai hambai Narendra Debarma tamni bagai gachini bubagrano hamsungmo bagai ang markha hangburia tongmalia hangga narongni yasini rong da kakbai ka sakadi anli yasini rong kak thangai ko o jaga o tikhir maje yasini rong kak thangkani narongni yasini rong da kakbai ka sagadi a family photo buditeisha ada nai thukjaka sagadi pressure ban extra busuk rok nai mane ani age rok sai mana ani birthday ngai 25 April lo ta ma khai tong sa iko ta hai na tong jawo na sab khana le ang ta mo ga na jam nai shadi ta bishil ti prasha waisha azu ko sa sidi he ma do mati number babuni iko Tipra ananta preparation je marke joli shairi jani jata mo hayra na nakhe bupur kaijak nai sapi sombu kaijak na rok to angwan sukjaya ko tabu phano angana 25 26 rok age nga ngapur kaijak nai asuk dakti ro kaijak ti koktuma o hambai belai khena koktuma jeng aro marke ani base be mama bulai khe sing jingango miling malang chau ani obakanga miling malang chau ani obakharok da anle miling malang bakharok ya ko am bagai ang chauliya nei ni yang otam klini ya saimiya ani yang ole kahama khano text rok nukjagoi tongbole Shahima Debarma tamonorokni video file asa chini video jeng tabo kisa jora rimalaya bagai khlaima lailaya ang tongo shooting bangka apano time ti khlaiye khlainai khana rogo da khlaino saimiya ko dakti anugui manan
Hai Puja, hai Puja kaham. Hello Biswajit Debarmani ni kami borongkha. Ani kami ke ang khomalang ni titi edisi khomalang. Belai nonorong ni short film naithogo bufurogo phaina sa. Shamir chini film na naithogo hambai. Ko tabu kisa jora rimalayang tonglayo. Bangga chini director darabo bo kisa yang jaga thana namon bagai time tiklai me yang tongo. Haipeno jeng khana rogo shooting khlaimano no dakting no nugui manai. Bai nungbo supori tong ang emni kato bathak jaksi. Drop rijak. Hema jomatia blog tam ta ano khe tamo replay riya dur. Sorry khata tei de ang nai tongo ang joto ni kogno replay ri tongo. Angni live video nai live liya selekha to. Dakok rei thangmano selekhe ba selekha. Bai ang markhi no khushi tini hambai resmi. Khachuk Debarmani ni bukha kisha fano miling malang ngya diba. Nang yang jojayan bukha miling malang. Sama mol soy signal hameni si. Angai mano. Berai naithok suka hambai tamarjit bro. Prashanjit Debarma ta mumui bai maiche khanang. Prashanjit ang maile che ko but breakfast khlaijak. Teddy boys by nangni ni future ro nang tamo khainai hani wan shuk gei sagadi hamne tang kono wan shuk jagya je kai to ni mu chung tei amon ong nai ang kono khlaina mu chung tam khlaina mu chung ang ni jibo saimiya je kai to romani amo baino ang phainai tani na go je bitu ani nok de shini ba Mathia Nairuk production kaham deba kaham no nangkhe bahai tong sadi koita ho chanai nangmai kotai shrapja tongkha chasinai nang ITI yo nang ITI sari nang ITI por maslai biet rok si khaike hingke chakham but ITI bu kaham no angke nai ne no teacher angkha hingke sajago hambai do nailaya nata tamong no ini para biangsa tomorjit ani para khumulang go ani sms kata mo pori asa ang pori khable bituni ni text Shanti Kumar Debarma khatang khanono khatang kha hambai Mathia baini ni favorite tamo sa ani favorite mane tamo favorite chanjak nai color na tamo Ningsila jago hunke bo nini nogo phainai hunta nang ani noksini khe nang ani noksi sini ba baita book single tongma khai no kaham nirmol thik saka single no kaham nini para biang sa tomorjit ani para khe ang khumlongni nini mung soi tamo sadi prasandin ani mungsoi puja no puja Debarma naik chajaknai na Mathia naik ang chajaknai hingkang ke mui rok ni bisingo ke mosdeng baja amtorok bisi hamjugo ang mosdeng baja rok hingkang ke ang belai no thokjago ta nini favorite mui tamo bai saima ani favorite mui dei ko alu baja rok mosdeng rok amtorok khang belai no thokjago ta Mathia jomatia bai nini acting no ang naithokjak sugo hambai belai khano Mathia nini achai songkhorok bo Samir Debarma nang ani details saimana muju kangke ani lifestyle video koyekjon islamjak tongo amon kisa thangai nai manuta tamar jebro angbo single life no belai no kaham single khana tongna nango single hingkang ke mind free ta tamo sapa ready matio gana rok juto no kaham krang no tongbai na blana dosram bai khumrok busuk salbai dosram bai khumrok chariya bisi gana no klayu ble gana no
Biscuit sama sardin. Biscuit dah. Nah, suku. Kutipa kasih sardin. Ikek tung. Bako tung, bread tung. Jadi nak tahu lah. Ano na ang Ikaw ba ta? dulu ya di project dosram baik ko na busuk sal. Bisi sal ya gana no. Side official na na ang simple zak thani belai jajago. Hambai ang kisa simple kena tong no nile. Mare ang kisa simple kena tong go. Phatan nang ka kajol kaise tiring ke fulna wa bisti kaise tiring ke fulna. Live video play tong pe. Mai de chakha bai somres inge chaya ko fungni breakfast mi khlaina ka. Somres nengka mai de chakha. Tamoni sha live le ha. Ang buji mali are bidebur mani ni comment ni kono. Nini mung khana thogo te mung bai machangka. Blai na hambai prasanjit no. Shaima debur ma tirprani bo blogger no nang bisi chajak bai. Ang jotono no chajago. Jotono kaham khlai dong. Slightly jeng haino free haino ene tongman slightly jeng atike tongmani phanjau. Tirprani tamo suilia biang thangka. Ani sui de ani sui thui thangka tang ano ani dol khoroksa bo ruphaimani ta ano sui ang hamjago nei angke ang kisa buni gi mane ta manai haino mani roma rok asok sak suji thaya ani yak bai thangna nago ang kisa buni mani bai sak suji abagai osoi thi bai kya ka kri kya somre chaye ko chadi dipor nai tonga baino rongni joma koijuna sa bai nirmol ani achai rok ani bitel rok saimana thangna muchung khangke ani lifestyle video khlaijak tongo dipayon channel lo bini ro thangai nang naiman mathia joma tia bai nang bai malaina ni muchungu do khumlongo phaikang ka sadi mathia jingyang noro khumlong par bere phaibe khumlong par go ko khum nai thok ke haino nai thok ko bari dong bai kya go video paise ka aro thangai nai mano khum kahama sida haino angke belai no khum hamjago ang belai no khum hamjago do aro thangai par go thangai nung mana sa khum bubar kahama kasa kormo kufur ma ang belai kana khum hamjak sugo ka bari dong Lily, hi, hello. Abinash nang tu tanai thok. Tamini shima kalai kan nang tu tanai thok. Mathia faidi. Boy picture. Oro thakoni Shamir dara ang kray ya. Chini video ang baso sure rusok maya tapo kisa dara somoy meni baga jeng video ro khlai je yang hoi tongo hai pano khana rogo taimang khangka khlai lai phano mano kan kan ro ta tino nugui manan da tino khakai ta bepla jamatia hello bye hello nini para ni mung tamo em này khi tôi ăn không long tôi mà lấy bazar cái nó sai để man bay aga nani no সারা 10টা লাই tongkha nang tabo present ta makai ang kono khlaya iko hanta nago tongo chawo nokni samung khlayo ma baba nana songna help khayo samungo asumuta kisa misa rik nai rok tak terung gote iko je man mani narong ni yago shalok bahai
Matia jomati au thang ni do ge angbo maicha gana maicha jagya mai khui tongkha ge bitu lumjagya kongrai engjak ang kisa kongrai engjak dongka angbo live mathak sinai sarigo nangkha sari rogo live phaikenge phaidi maya khui tongkha angbo ang kaijengna rogwan sukjayako Avinash Anirmal do belai no hambai no ang no ro okay do kok sampai deh Masak oh मुझे नहीं जाना पर उदाहरणों hambai muya keran mosdeng omokhe tha omokhe chatang muya keran ang chatang chamani karon hingkang ang just muya thajingo phone khel angmang mai khlaini mui rok stuk klai dong klai ma sai simalia ka ang mai cha kana kai ko khai ma lai 다자 바이바이 데니 라이브 비디오 함수는 살고 말해 바빌리 살고 라이브 비디오 팬 Yeah.